Ban mamang. Gabi ma tutu jala horas horas majala gabi tupahan ni puta na martua di bata. Matutu. Diso narong do di pasahat tamu pinggan nahot di hudulan na namarzi homay boras pir debat tiar ringki sitio suara. Adong hatani nama dua nama dok. Ape na sige hubukulan ni sopo dang salah kami manisi nang pinang binoto. Gabi mang gabi. Asa dia malala na dia mau na dia mahata na dia manidok na takas mahamu marubawa nusuk bulan namin. Mauli ate gabi majala horas di hamu parmusik nami. Marhite di sadarahan nami peparan putra tugas si jabat se kota Batam. Di namar sada ni roh do hamin na paujak kon punguan itu tugas si jabat narong di kota Batamon. Marhite yamang parmusik nami. Asa tung tolhas tangyang nami tuamat tadi bata. Jupang di hami di dok na tua-tua. Asa tapulan si bagading di dulu di pangeringan. Horas sami akan marhamananggi takas matok kami marsi paiding ringan. Marhite yamang parmusik nami. Asa pasato mutona nami. Tangyang nami tuamat tadi bata. Ang giat manyan song kata na tua-tua na madok. Tikoing giringgir. Bulung nai rata-rata. Di tangyang nami paparanto si jabat se kota Badam, so kota Batam. Manu pak mamat tadi bata makorasi semangat yopu. So ngoni masaha na siya kami hasuhuton marga si jabat. Sido boti hami amang. Gabi ma tutu jala horas takasin na jo purba takas ujwa kola nung atakas tu tahu marbabuah ima dia pala ulot tasaderion. Ima dia cara pelantikan pengurus punguan paparan si jabat sekolah Ima Batam. tutu. Tang yang namanya tong tuput tanah martua de batas yang kia matutu pinitani ulot tasaderion. Lam husada nama tong rohamuna lam hubalga nama tong pungat tahun nama. Asi marohana. Jadi di zona dong do di pasar tamu boras pir. Asa pir menapoki bahul-bahul pasalongan. Pir matotong dimu luju-luju mana kapangomoan. Di zona dong do di pasar tamu na purat tiar. Asa tiar matutu dalat tujulu tiar dalat tujai. Ima tutu. Tiar matutu uloton mulai siang nama muhai satu nama ujungi. Gabi mang. Di zona dong do di pasar tamu ringgi sitio suara. Asa dohona matong hatani nama tua nama dok. Bagok nama hal terdotong na dia kata dirobian. Horas matong kami nama jalo tugada nama di hamu nama ngalea. Gabi mang gabi. Jadi amang suhu bulan nami Gabi, okutan na Mang. barjolin na martukot sila gudi pinukan ni na barjolo ihutanon ni hitanak ka na barpudi. Mauli ada mang. Asa jumuloy may dijujur hami godang to namang ala dibatado mula na dibatado ng ujung na sa dibenhay majo godang si pitulili songon godang aluluta tumata dibata. Jala hubang ido hami sa Roma hamu sa hala sa hamuanan na Amang buru nami. Jalo hamu boras spirito di.
kita mamang. Bro. Jadi mau latih mak dunga di horason hata horas do natapak ke didik kingoluta teh. Udah tuh sama di tempat korasan memang beruta marlapok puso mahita. Kembali mamang ke tempat. Bar di panggilan nami nung ngatung di jujur ho ima tuani ulaw nami di bagasa pertakiano. Namar pungo wahami di atar nabidang di tonga-tongan isi mga jana pangatari anak matokon pangataran ni buru pangalapas sangat dihami papanagapit na si jabat jalahut padinggang gulu-gulu marhita yamang namaro nami dilas nirohan nami di bagasa partikyanon nung atong tupet uli hubigi hami marhite tuani ulon nami di bagasan partikyanon alani amang partarias na malo paridahan na susuk parlop panatabo nanyala managot pinaula botari padepe au umalo doho sudi pangidon nami hot do baik parhitay amang parmusik nami ulon nami mahami manortor alayador so manortor hami parjolo pangidon nami pita-pita nami itu amat dana martua di bata situ lusada di bata ama di bata anak do di porbadia marhita ijo pang matong di na tua asa tipo main gering belum nai rata-rata ditanging nami papanang puta to si sahabat si kota Batam pasaut to matong amat dana martua di bata bay namang alu-alu jo to amat dana martua di bata maulat mamang ope mang jongjok kamerison punguan dito ga si jabat anak buru bere bebere alani marhitehon opung nabi do raja tuga si jabat marhite amang namalo nabi di do na tua lomak bulung si hala tutur bulung nyo popo manupa amat tadi bata di hami po para tuga si jabat adong di batawan makorasi sana di pung nabi na parjulu na pahorason bay na bang alu-alu topong namin ng parjulo parason maulada mamang imamahite ko pangalu-alu to sa na pong namin nang dibaga sa partik yan o pemang parmusik namin tong doha may mangido panutudo sa namat tarajay natta soribada diro na tua-tua tangat debotohon ujung na jari-jari jari-jari 10 sudi doy hot marpanggoari ati adong lebih kurang di pangulaw namin di pangujakon namin pelantikan PPTS se wilayah Batam jumulu mahamin barsat tabi marhite yamang namaro namin asa tong lasrohan namin pampanleputta tugas si jabat didok na tua-tua tagading marunong-unong saru ni marhata-hata diulaw namin pungwa paparang tugas si jabat anak buru bere-bere dangadong naparuto lu na dohami marlas ni doha bay namang aluluan tumatara dan ato surbada maulate mamang kabar di pangidon nami tungwatong diluluko tuamat tadi bata to sahalan pong nami lubuy ma tumatara dan alulu atong tohas na pangidon nami puwan to si sahabat buru bere-bere na dong si kota Batamon maradong po naman tabi di bata mahiti yamang parmusak nami mulaon nami manortor dia kami papanapot to si sahabat didok na tua-tua si ajur mula-mula si ajur mula topa mula ni jol matubu mula ni jol mamata dulun na bulun korbodo kulipiata hot mabay namang gotang mula-mula Las Paduma tugod ng sopa di tempat may tamanortor kari
oleh ate mamang. Gabi mang. Nunga di bekogod ng mula-mula di hami. Ope mang asam mang elit tami di bugun niya laman namin. Pangataran niya na pangibasang luwuro. Pangalapas sangap po paringgam mengulu-ngulu. Ala niya mang bayan majamang dok na tua-tua. Dibuat mata nuliat tingkat doktong bayan ng mabeting kapaso. Bayan madihami gudang lihat jalan urut gudang paso-paso. Siyang gusar maparjulo ate. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Ya, kembali ke tempat. Jadi songo ni mamang parmusit nami. Gabi mang Di gabi. na mga liat kami di pugunya lawan nami. Udatan nami mamusi amang parmusit nami laho marsi sabi-sabi yak kami diak kana marhamaranggi. Jupang matong di dok na tua-tua balistag pagabi tumudal hosita duan. Ari nami paparna puta tuwa si jabat ma gabi tongtong manyan hami marsi paululuan. Alan niya mang parmusit nami ban mamang musik na mar si pasang-sangapan. Bulubuhi amang ho banjo godang mula jadi. Bodo mang. Gabi horas wala to. Panaku parjolo. Panaku. Wala mang. Saan? Kalit ka mo. Om marajai raja sepura panaku siapa para demuka. Toga si jabat na bolon na sa kapi.
Luna. Dusaan ako si Gusar. Ya, lanjut, tarik. Pasaso. Masuk kamu si nomor 6, si nomor 6. Dua kolbu. Ya. Dua tiaka selanjutnya. Datu tala selanjutnya. Oh yeah. Datu tala. Nunga. Iya. Semangat. Si pejabat. Masuk si pejabat. Siapa sih? Si pejabat. Ayo ikuti. Peta jo, saya. Iya. Oh yeah. Iya masuk. Iya ikut. Ikut. Iya, hutur. Gua nak permusin kami. Iya. Iya, si Gusar. Mangihut maborus gede. Mangihut maborus gede. Tarik. Ya, tas sopa ulang-ulang naik, sopa kamu ulang-ulang naik. Ya, dijakon, dijakon. Iya, sopa kamu ulang-ulang, sopa kamu. Elek kamu buruk tadi. Boras sama. Jadi ato orang sa tauduti ulot ta. Amang parmusin nami. Dilas merohan nami sa darion. Jupang matong dihabi. Korbo jadi langan di lutan. Asiro ni mata di bata jupang dihabi na jalangan dabak kan luluan. Baik jomang angar-angar dairi mabay. Gabi. Pajupang itong-itong ay tete. Tuluhali. Ako mabatas na ison. Unang ilang garaw. Bamamang.
Masuk Mak, masuk ke tengah-tengah Mak. Masuk sini, masuk senon. Satu. Iya masuk. Dua. Balu. Ya. Atrek. Atrek. Maju. Maju. Atrek. Maju sebelah nari. Oh iya. Omma pemparan itu gue si beton. Si Olo ajar doa pede. Gabi masalah orang. Kembali makan ke tempat. Horas mama. Horas. Jadi sama ni mamang parmusit nami. Di nang sikop kami mabuat tu na niulan nami. Ima na mangujak kon pungon pemparan tugas si jabat anak buru bere-bere sa Kota Batam. Ala niya mang sikop kami majotor tanah tortor nami na mabuat tuan niulaon. Didok na tua-tua argado na pinio aliw sangap do na nialaban. Ot mabanya mang godang sitiyo-tiyo laos paduma tu hasahatan. Madopit na tulan ni Horas. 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 Tetapi tu pemandu acara umum.